Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim Qadınlar alemi programmamızda selâmlaymız ve elbette ki, mubarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bugün, inşallah, biz programmamız çerçivesinde pek güzel ve pek müim bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. İnşallah, Yüce Rabbimizge qarşı ve Peyğamberimizge qarşı itaat nasıl bir şekilde olması kerek aqqında bizim ocamız bizge tafsilâtlı bir şekilde añlatacaq ve bugün bizim programmamıznıñ musafiri Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kurdide bulunmaqta. Selâm aleykum, programmamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. İnşallah, pek güzel bir mevzu aqqında bugün laf etecekmiz. Asılında, Yüce Rabbimizge qarşı ve Peyğamberimizge qarşı itaat nasıl bir şekilde olacağını bizge inşallah añlatacaqsıñız. Ve menim birinci sualim şöyledir, asılında, Yüce Rabbimiz insanlarğa nasıl nimetlerni berdi? Aqiqaten, Allahnıñ bizge qarşı, bütün insanlıqqa qarşı bergen nimetleri pek ziyadedir. Olarnı saymaq, saysaq bile onıñ soñuna kelmemiz. Yani Rahman suresinde Allahu Teala, yani Quranda böyle buyurğandı, Siz Allahnıñ qaysı bir nimetini saymaq isteseñiz, onı sayıp olamazsıñız, yani qadrini bilip olamazsız ve nimeti o qadar bir çoq ki, siz onı qadar bile sayıp olamazsıñız. Çünki er bir nefesimiz bile bizim içün pek büyük bir nimettir. Er bir nefes alışımız ve er bir nefes bergenimizde pek büyük bir nimetke nail olğanımız özümiz bile farqında degilmiz. Etrafta olğan bütün güzellikke baqqanda, yer yüzüne, kökke baqqanda, yani biz yer yüzünde yürgende iç bir vaqıt kökten başıma bir taş tüşecek dep qasevet içinde degilmiz. Çünki kök, kökni Allah öyle bir qaplağan ki, yani yıldızlar, başqa bir parçalar yıldızlardan, olar bizim üstümizge raatça tüşmey, teşikler yoqtır kökte. Amma biz bunıñ farqında olmaymız. Ve Allahu Teala bizge Quranda bir çoq yerde ayta. Siz Allahnıñ nimetlerini tüşünmeysiñizmi, fikir etmeysiñizmi, tefekkür etmeysiñizmi dep bir çoq kere bunı ayta. Bizge neni hatırlatmaq istey? Allah bizge o qadar çoq nimet berdi ki, yani az ğana oluñız da bu şeylerni fikir etiñiz. Aslında, mına, insannıñ canını, tenimiz, bedenimiz bizim içün de bir büyük bir nimettir. Aslında bizler aytamız, men öz Öz bedenime men öz saibim, saip çıqam ve men saibimim. Amma bir an bile yüregimizge, Yüregim, bir daqqaçıq toqtasa, lütfen, dep aytsaq, yüregimiz bizni diñlemeycek. Yani bu bizge neni köstere? Bizim üstümizde daa büyük birisi bar olğanı ve bizim idarecimizniñ, eñ büyük idarecimizniñ olğanı farqında olmamız kerek. Yani Allahu Teala çoq yücedir ve Allah bundan da ğayrı bizge yüregimizde çeşit türlü duyğularnı is etmege yürek bere. Sevgi, sayğı, bu da pek büyük bir nimettir. Yani ana-babağa qarşı sevgi, evlâdına qarşı sevgi, Vatanına qarşı sevgi, yani bu şeylernen, yani qolundan tutıp olamazsıñ, amma Bu pek balaban bir şeylerdir. Yani aşağanlarımız, içkenlerimiz, yani körgen er şeyimiz bizim içün pek büyük bir nimettir kerçekten. Safiye ocam, siz bizge pek güzel bir şekilde Yüce Rabbimizniñ bizge bergen nimetler aqqında tarif ettiñiz. Faqat endi sevgili Peyğamberimiz aqqında da birazçıq laf etmege men isteyim. Aslında sevgili Peyğamberimiz nasıl bir insan edi, bu aqta bizge añlatıp olursıñızmı? Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem, kerçekten de, mına Quranda da aytılğanı kibi, eñ güzel örnektir, eñ güzel örnektir. Yani eñ lâyıq alacaq örnegimiz o kişidir. Bir çoq insanlar aqqında tarihte yazıla, añlatıla, biline. Lâkin Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellemniñ ömüri eñ inceliklerine qadar añlatqan, añlatılğan başqa dünyada kişi yoqtır. Yani onıñ nasıl aşağanı, nasıl qolnen suv içkenini, qaç yudumda suv içkenini, camige kirgende nasıl ayaqnen kirgenini, yani balalarnen nasıl arekette bulunğanını, qomşularına nasıl, yani başqa belli şahıslar aytılğanda, cenkte pek cesür edi, öyle yaptı, aydı, bir qaç misali aytıla, lâkin Peyğamberimiz aqqında kerçekten bütün ömüri tafsilâtlı bir şekilde añlatılğan edi. Ve bunıñ sebebi şudır, Peyğamberimiz kerçekten bizler içün bir örnek olaraq yollanıldı. Ve Allahu Teala, hususan mına, ne melekler arasında, ne de başqa yaratılışlar arasında degil de, illâ ki, insanlar arasında bir peyğamber seçti ki, yani biz ondan bir örnek alayıq. Ve Peyğamberimiz er taraflamadan örnek alacaq birisidir, şahsiyettir. Yani onıñ büyüklerge qarşı areketleri, küçüklerge qarşı merameti. bir idareci olaraq, bir reis olaraq nasıl bir insandı, bir oca olaraq nasıl bir insan edi. Yani, kerçekten, Peyğamberimiz de, salâllahu aleyhi ve sellem, Allahtan bizge berilgen pek büyük bir nimettir. Kerçekten de, çoq sağ olun, Safiye ocam. Ve şimdi ise men yavaş-yavaş itaat aqqında laf etmege siznen isteyim. Asılında itaat nasıl bir şeydir ve itaatnıñ asıl ğayesi nedir? İtaat, yani itaat degende birisine tabi olmaq, birisiniñ yolundan ketmek manasına kele. Allaha ve Peyğambere tabi olmaq demek, olarğa itaat etmek, olarıñ yolundan ketmektir. Zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ soñ aytqan sözlerinden birisi, Men özümden soñ sizge eki şey qaldıram, Quran ve Sünnet dey. Sünnet dep aytılğanda, aslında bu Peyğamberimizniñ örnegi manasında aytıla. Ve biz ne içün aslında itaat etmek kerekmiz Allaha ve Peyğamberimizge? Yani biz epimiz bu dünyada bir imtian içün kelgenimizni farqındamız. Bir çoq kere eger menden sorağanlarında, yani ne içün bu dünyada insanlar ne içün öyle yaratılmadılar ki, er kes raat yaşasın, er kes bay yaşasın, er kes ağlamasın, kederlenmesin. Soñ olardan soraysıñ, ya bu dünyanıñ soñ imtianı olur edimi? Eger Allahu Teala bizni tek bu dünya içün yaratqan olsaydı, bizler bu dünyada ebediy yaşar edik. Biz bu dünyada iç ölmez edik, iç ağlamaz edik, İç yaqınlarımız ölmez edi, biz bu şeylerni körmez edik. Lâkin Allah bizni bu dünya içün degil de, bu dünyanı bizim içün bir basamaq ve kelecek basamaq ve ebediy olacaq raatlıq içinde yaşamamız içün bizge aslında cennetni azırlay. Cennette insan kerçekten yani bir keder, sıqıntı is etmeycek. O ep raat olacaq. İstegen bir şeyni istese, yani bizim içün yani bir terekten alma alma istesek, biz O pek yüksekte olsa, merdiven kerek, ona çıqmaq kerek, almaq, yuvmaq kerek, soñ aşaymız. Lâkin cennette farqlı olacaq, insan tek istecek ve ona eñ güzel meyvamı, bilmeyim, başqa bir şeymi, yani Allahu Teala özü de ayta, siz aqlıñızğa ketirmeycek nimetlerni men sizge cennette azırladım. Lâkin siz bu dünyada bu imtiandan keçeceksiz, bu imtiandan lâyıqınen keçmek içün maña, yani Allaha tabi olacaqsıñız, itaat eteceksiz ve Peyğamber yoluna itaat eteceksiñiz. Yani ebediy dünyanı qazanmaq içün bir-eki qıyınçılıqtan keçmek bir şey degildir. Safiye ocam, şimdi ise siz bizge Quran-ı Kerimimizde Yüce Rabbimiz itaat aqqında nelerni aytqanını aytıp olursıñızmı ve acaba itaat etmekniñ fazileti ve mukâfatı nasıl olacaqtır? Allahu Teala Quranda böyle buyura, Siz Allaha ve Peyğambere itaat etseñiz, sadıqlar, şehitler, peyğamberler ve sıddıqlarnen beraber olacaqsıñız, dep ayta. Ve olar ne qadar güzel bir arqadaştır. Kerçekten, yani Allahu Teala mında bizge pek açıq bir şekilde Allağa ve peyğamberge itaat etmekniñ derecesini, qıymetini añlata. Yani bir insanğa, adiy bir insanğa, olsun o belki de bir alim degil, belki de bir şeyh, imam degil, lâkin Allağa ve peyğamberge itaat et lâyığınen, o vaqıt sen Peyğamberler, şehitler ve sıddıqlarnen beraber olacaqsıñ, yani cennette olarnen beraber olacaqsıñ, dey. Olar ne qadar güzel bir arqadaştır! Kerçekten olardan daa güzel arqadaş, dost olurmı? Ve Allah yani böyle bir müjde bizge añlata, ögrete yani Quranda. Ekinci bir Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ de bir sözünen siznen böyle bir paylaşmaq isterdim, pek acayip bir hadistir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Kim de Allaha ve Peyğamberge lâyığınen itaat etse, tabi olsa, bu yolda yürüse, Allah o kişilerge kök güdürdemesini bile eşittirtmez. Eşittirtmez, onı gece, gece yağdırır, bu kök güdürdemesi. Böyle bazı ola da kündüzleri öyle bir qorqunçlı böyle bir an yaşaysıñ aslında bunı körgende. Amma dey, o qullarğa men bunı köstermem, dey. Kündüzleri ise olarğa küneşni yıltıratırım, dep aytıla. Pek acayip bir şey. Yani kerçekten biz, Allah bizge bir çoq şeyni azırlay, lâkin buna lâyıq olmaq içün biz buna tırışmaq kerekmiz kerçekten. Kerçekten de çoq sağ oluñız. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamızda selâmlaymız ve bugün, inşallah, bizde yigirminci dersimiz kerçekleşecek. Bugünki dersimiz çerçevesinde biz kene de med, yani uzatıcı arflerni keçecekmiz ve bu arflerden birisi h arfıdır. H arfı zamirdir ve onıñ içün bu h arfı bazı kelimelerde uzatıcı, bazı kelimelerde uzatılmayıp oqunması kerek. Ve bugün, inşallah, biz bu qaidanı tafsilâtlı bir şekilde ögrenmege tırışacaqmız. H arfı eger kelimeniñ soñunda kelse ve böyle bir şekilde yazılsa ve elbette ki, üstünde damma harekesi kelse ve mıtlaq h arften evelki arfnıñ üstünde de damma olsa, bu böyle bir vaziyette biz h arfını bir saniye uzatmağa kerek olacaqmız. Ve böyle bir vaziyette, sayğılı teleseyircilerimiz, biz soñuncı arfnı, h arfını bir saniye uzatmağa kerek olacaqmız. Misal olaraq, keliñiz bir kelimeni alayıq. Rabbuhu misal olaraq. Köremiz, mında h arfı keldi ve h arften evelki arfnıñ üstünde damma harekesi keldi. Böyle bir vaziyette biz sade bir şekilde Rabbuhu dep oqumaymız, mıtlaq bu soñuncı arfnı bir saniye uzatmağa kerek olacaqmız. Misal olaraq, Rabbuhu dep oquymız. Başqa bir vaziyette, eger h arfı kene de soñuncı arf olaraq keldi, onıñ astında i, kesra harekesi ve h arften evelki arfnıñ astında da kesra harekesi eger olsa, böyle bir vaziyette de biz bu hi kelimeni uzatamız. Böyle bir vaziyet kerçekleşse, bu vaziyette de biz h arfnı, soñuncı h arfnı uzatamız. Misal olaraq, birizqihi alayıq kelimeni. Bu kelimede biz baqamız, h arfı soñuncı arf olaraq keldi, onıñ astında kesra harekesi bar ve h arften evelki arfnıñ astında da kesra harekesi mevcut. Bu vaziyette biz bu soñuncı arfımıznı, h arfımıznı bir saniye uzatıp oquymız. Beriz. Qı-hi, dep oquymız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim qaidemiz şöyledir, yani eger soñuncı arfımız h olsa ve onıñ üstünde ya da astında harekeler olsa ve mıtlaq olardan evel arfnıñ astında ve üstünde harekesi eger olsa, böyle bir vaziyette biz h arfını uzatıp, bir saniye uzatıp oquymız. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, biz siznen kelecek rubrikamızğa qadar sağlıqlaşamız. Biz ile oluñız. Körüşmek üzre. Safiye ocam, asılında sevgili Peyğamberimizniñ ayatı devamında böyle itaatnen bağlı nasıl misaller olıp keçti? Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem artıq Mekkeden Medinege musulmanlarnen beraber icret etken soñ, artıq o devir azğana başqa bir devir edi. O vaqıt endi musulmanlar bayağı bir küçke saip ediler ve endi bunı körgen duşmanlar, elbette ki, boş turmaylar, cenknen, savaşnen dinni söndürmek istey ediler ve Peyğamberimizniñ vazifesini de bunen toqtatmaq ister ediler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özlerini qorçalamaq içün, aslında çoqusı vaqıt Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem cenkniñ sebebi özlerini ve musulman qardaşlarını qorçalamaq içün edi. Ve mına Bedir cenk içün endi azırlıq kete edi ve kene de Peyğamberimiz bunıñ doğru olğanı farqında edi. Lâkin o iç bir vaqıt men peyğamberim dep ğururlanmay edi. O er daim böyle bir şura yapa edi, sahabelerini, yani arqadaşlarını, dostlarını çağırıp, olarnen bir istişarede buluna edi. Yani, eger biz bu cenkni yapsaq, sizge köre doğrumı, doğru degilmi, fikirleriñizni aytıp dep er daim sorar edi, özü bunıñ doğru olğanını bilse bile. Ve bir keresinde, yani bu cenk aqqında söz yürsetkende, sahabelerden birisi böyle buyura, Ya Rasulâllah, dey, Siz, sizge iç bir vaqıt Musa aleyhisselâmnıñ İsrail oğulları aytqanını iç bir vaqıt aytmamız. Ve biz bu yerde hatırlayıq, ne olğan edi. Musa aleyhisselâm öz milletini faraondan, yani firaundan, onıñ zulmünden qorçalağanda, yani o qız, işte, deñizden olarnı keçirdi, canlarını qurtardı. Ve olar endi raatlıqqa qavuşqanda, endi cenk sırasına kelgende, Musa aleyhisselâm olarnı çağıra, özüniñ milletini, lâkin olar ne aytalar? Ya Musa, sen Rabbiñnen beraber cenkke ketiñiz, biz mında oturıp bekleycekmiz, dep aytqan ediler. Ve bu yerde sahabelerden biri ne ayta Peyğamberimizge, Ya Rasulâllah, biz saña iç bir vaqıt Musanıñ milleti oña aytqanı kibi biz saña iç bir vaqıt aytmamız. Yani sen bizge qaysı yolğa kettik desek, biz iç bir şey soramadan er daim saña tabi ve itaatta bulunacaqmız. Qayerge aytsañ, biz sennen beraber olacaqmız, biz seni er daim ögden, arttan, sağdan, soldan qorçalacaqmız, dep aytqan ediler. Yani biz bu yerde yani neni köremiz? Bu insanlarnıñ Peyğamberimizge ne qadar emin ediler. Yani yüreklerinde bir tamçı qadar şübeleri yoq edi. Yani bu bizni yañlış yolğa alıp ketecek, bizni, bizim aqqımızda yaramaylıq istey. Yani böyle bir şübheleri yoq edi. Ve böyleliknen, yani soñ adise devam ete. Ve mına bu yerde daa bir Peyğamberimizniñ zamanında kerçekleşken bir adisenen de añlatmaq ister edim. İslâm tarihını eger ögrengenimizde, biz bilemiz, Quran-ı Kerim birden bir kitap alında kökten bizge kelmedi. Yani Cebrail aleyhisselâmğa Allahu Teala ayetni yollay ya da sureni yibere, Cebrail aleyhisselâm, yani bu melek Peyğamberimizge haber ete. Peyğamberimiz ise öz vazifesini yerine ketirip, bütün halqqa haber ete edi. Elbette, biz bilemiz, o vaqıtta, yani Bazı bir emirler Quran-ı Kerim 27 yıl içinde yiberildi, vahiy etildi. Ve er bir emir, yani meselâ, İslâmnıñ şartlarını desek ya, namaz, oraza, hac, zekât, birden bir künde farz olmadı. Er bir ibadet, er bir emir ayrı-ayrı vaqıtlarda kelgen. Meselâ, Belki de namaz ekinci yılda, oraza başqa bir yılda. O vaqıtta da, meselâ, şimdige baqqanımızda kibi, eger bir haber kelse, elbette ki, biz televizornı açamız, yañı haberlerni eşitemiz. Ya da telefondan, ya da internetten yañı bir haberler aqqında tez, tez vaqıtta haberdar olamız. Lâkin o vaqıtlarda bir de bir ilân etmek isteseler, ne yapaylar? Bir tepelikke çıqıp ilânnı ayta ediler. Eger bir yañı bir haber olsa, meselâ, Peyğamberimizge yañı bir ayet vahiy etildi, bir kişiniñ vazifesi edi, o soqaq-soqaq yürip, kişilerge yüksek sesinen yañı bir emir keldi, işte böyle-böyle dep er kesge bildire ediler. Er kes de bir-birine haber ete edi. Onıñ endi inceliklerini Peyğamberimiz endi camide, mescitte er şeyni añlatar edi. Ve bir keresinde mına Hazreti Enes radiyallahu anh özüniñ ayatından böyle bir olaynı añlata, Men de Ebu Talhanıñ evinde olğanımda, biz bilemiz, daa bir kere hatırlatayım, içkicilik dinimizde hicretniñ dörtünci yılında yasaq etildi. Yani birinci kününde degil, hicretniñ dörtünci yılında yasaq etildi. Ondan evel onıñ yaman bir şey olğanı, onıñ bir zararlı olğan şeyin aqqında aytıla edi ayetler. Lâkin kesin bir Yasaq tek dörtünci yılda. Ve Enes radiyallahu anh, biz de başqa bir kişiniñ işte evinde misafirlikte edik, başqa bir arqadaşlarımız da biznen beraber edi dey. Ve men tamam er kesge içkini, şarapmı ya da başqa bir şeyni qoya eken. Ve tamam o vaqıtta men tıştan bir ses eşittim dey. Birisi bir şey seslene. Añladım ki, bir şey içün haber eteler. Ebu Talha da maña ayttı, Ya, Enes, bar da baq, tışqa çıqıp baq da, ne haber keldi, ne yañı haber? Men tışqa barıp keldim ve evge kirgeninen odağa ayttım ki, bütün cemaat, oturğan cemaatqa, Ya, cemaat, haber keldi, Allahu Teala içkicilikni ve şarapnı haram qıldı. Ve şu yerde oturğanlar er kes Ebu Talha ne ayta Eneske, Ya, Enes, dey, evde bulunğan, olğan bütün içkiliklerni bar ve soqaqqa tök, dep ayta. Ve şu yerde bulunğanlar birisine belki de endi qoydılar, belki de birisi yar, yar, yarısını içti ve endi soñki yudumı qaldı. Amma o an er kes şu yerde bıraqtılar. Yani kimse aytmadı, toqta, mende bir yudumçıq qaldı, bitireyim de, ya da başqası, toqta, evimde daa bir qutu yaşigim bar da, onı bitireyim, soñ yasaq olunsın. Yoq, öyle bir şey yoq edi. Yani emir keldimi, olar o yerde emirni yerine ketire ediler. Ve belki de mına bunıñ içün, mına olarnıñ bu ciddiyeti içün, olarnıñ bu dinge qarşı bir oyun olaraq degil de, bir adet olaraq degil de, bu qadar ciddiy baqqanları içün dinimiz künümizge qadar saqlanıp keldi. Kerçekten olarnıñ ketken yolu doğru edi. Peyğamberimiz aytadı, salâllahu aleyhi ve sellem, Menim sahabelerim, yani birer yıldız kibik. Qaysı biriniñ artından ketseñiz, doğru yolğa ketersiñiz. Çünki olarnıñ episiniñ ketken yolu zaten Peyğamberimizge ketken yolu edi. Ve böyle bir örnek de ketirmek isterdim. Kene de yañı bir ayet yiberile, vahiy etile. Ayette böyle keçe, Saqın sesleriñizni Peyğamberiniñ sesinden daa yüksekke çıqartmañız. Yani onıñ yanında bağırıp laf etmeñiz demek aytıla. Yani bu yasaq etildi Quranda, Hucurat suresinde. Ve bunı eşitken bir sahabe birden, yani balaban bir adam, yani bu bir balaçıq degil, qızçıq degil, yani esli-başlı bir adam, bu ayetni eşitkeninen birden evine qayta ve ağlamağa başlay. Bir qaç kündir Peyğamberimiz cemaat arasında o kişiniñ olmağanını farq ete ve o yerde olğanlardan soray, Bilesiñizmi, işte falan birisi bir qaç kündir körünmey, bilmeysiñizmi, ne oldı oña? Birisi de ayta cemaat arasından, Ya Rasulâllah, men onıñ qayda olğanını, qayda yaşağanını bilem, dey. Men barıp ondan sorarım. Onıñ evine bara ve dey, Ya qardaşım, dey, kirgeninen ne farq ete, o adam kerçekten evinde ağlap otura. Ya qardaşım, dey, ne oldı saña, ne içün sen ağlaysıñ, dey, egip oturıp ağlaysıñ. Ve o ayta, E, bilesiñmi, dey, menim alım pek yaman, dey. Ya ne içün, dey, menim Sesim Peyğamberimizden yüksek çıqa. Ve menim endi, dey, bütün, men endi cehennemlik olacamdır, ğaliba, dey. Menim bütün amellerim, bütün yapqan hayır işlerim, ğaliba, sıfırlanacaq, demek istey. Ve toqta, dey, öyle aytma, dey, ve birden Peyğamberimizniñ yanına kele ve ayta, mına böyle, böyle, dep ayta. O vaqıt Peyğamberimiz tebessüm ete, külümsirey ve ayta, Oña haber et ki, o, cehennemge degil de, tersine, yani aksine, cennetke tüşecek, dep ayta. Ve o da quvanıp-quvanıp onıñ yanına barıp, o haberni ete. Albuki bu sahabe neçün öyle sesli laf etkeniniñ sebebi, onıñ özüniñ davuşı öyle edi. Yani bazı kişiler bar da, sesleri böyle, Tembrleri yüksek. Küç, böyle, bazılarınıñ ince ses kele, bazılarınıñ böyle daa sesli. Yani o bağırğandan degil de, öz tabiat olaraq, yani Allah onı öyle yaratqan. Ve bu yerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onı em bir teselli ete, em de ekinci taraftan bir müjde bere, cennetke endi tüşecegini ona, yani daa dünyada eken ona bunı haber. Ne qadar güzel örneklerni bizge añlattıñız, çoq sağ oluñız, Safiye ocam, programmamıznı yaraştırdıñız ve inşallah kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız siznen, çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Programmamızdan añladımız ki, Yüce Rabbimizge ve Peyğamberimizge qarşı itaat etmekniñ pek faziletli olğanını bizler içün ve Yüce Rabbimiz itaat mevzusında bizge yar ve yardımcı olsun, inşallah. Biz ise siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Biz ile oluñız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.